Käes on esmaspäev ja nagu te nägite, siis eelmine nädal ei tulnud videot, sellepärast et me oleme hõivatud töötamisega ja kuna me oleme töötamisest vlogi teinud juba korduvalt, siis ei olnud ka ausalt jaksu, et sellele energiat panna. Me käisime küll nädalavahetusel Christchurchis, aga me ei vloginud seda sellepärast, et me tahtsime lihtsalt korra puhata. Aga me oleme tagasi ja see nädal te näete, mida me teeme väljaspool tööaega. Ehk siis me olime täna tööaega siis 10,5 tundi, kuna siin söögi pool tundi ei arvestata söögiaega siis lõunat, siis tegelikult ametlikult teeme tööl 11 tundi ja selle 11 tunnile tuleb lisaks veel see, kui me lähme tööle pluss 30 minutit ehk siis tund aega. Päris väsinud oleme, aga kuna me nädalavahetusel trennis ei käinud, siis trenn on vaja ära teha ja praegu me olemegi teel trenni. You shot it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized, but how your bullets ricochet. Shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, ricochet. You take your aim. Far away, you shoot me down, but I won't fall. Ja nüüd peale kergemat trenni siis tulime burgerit sööma, et kehas ikka kasvaks. Ja täna on väike kartulivõtt. Tundus süke aeg, et oleks aeg need kartulid maa seest välja võtta, et kogume need kokku ilusti. Tulin nüüd järgmisse kartulipeenrasse, aga ma ei tea, kas on värvipima või see on lilla kartul. Ma ei tea, on just lillat värvi. Iga on jurakas. Tea, kas see päris normaalne on. Nii. Ja pool tunnikest hiljem on kartulid korjatud. Sorteerisin eraldi need punased ja tavalised kartulid siis. Et ei tea, mis nendest punastest arvata, et proovime, kuidas nad maitsevad. Aga üks oli küll väga veidra kujuga. Aga vaatame, kuidas ta maitseb. Nii, tere! Täna on vaba päev, kuna suur vihmasadu tuleb Ashburtonis, kus me töötame. Aga täna ongi siis rohkem vaba aega ja näetegi, mis me vabal ajal teeme, et täna hakkame vastakuklit tegema ning samuti keedame tomka suppi jälle. Praegu võtame teid kaasa poodi. See on meie kodu ja lähme jalutades poodi. Me väga polegi käinud mingi kiirelt asju ostmas. Aga täna lähme jalutades poodi, kuna on natuke rohkem aega ja siis mõtlesimegi, et küpsetame midagi, saame tööle kaasa näiteks võtta, vastlakukleid ja õhtul on meil plaanis 2 trenni.
pluss 1 anname ka veel, ehk siis kokku 3 trenni tegelikult. Kus sa oled, sõidan läbi, peale sinu kõike muud ma nägin. Palun ära otsi vabandusi, need ei pea meid tekitavad tüli. Miks sa teed, mis sa teed, jaksan ainult natukene veel. Räägid teisiti kui pehme keel, anna lubadused, näeme täna veel. Disaineri sõltumus Scott Chanel on Julio ja Julio. Ja ma tean küll seda, kuidas liigud läbi seina, läbi iga pilu. Disaineri sõltumus Scott Chanel on Julio ja Julio. Ja ma tean küll seda, kuidas liigud. Me ei ole kunagi teinud vastlakukleid ja täna mõtlesime teha. Ja retsepti sai kirjas, mul ei ole kogu jahu pandud, mul ei ole kõik koostised isegi siin sees. Retsepti sai kirjas, et lase 10 minutit kerkida. No see oli enne mingi siiamaani võib-olla on ja. Lase 10 minutit kerkida, et need mullikesed tuleksid peale ja siis pane ülejäänud asjad. Meil ei ole sellest suurem nõud. Täitsa haige, noh. No nad ei näe väga vastlakukli moodi välja. Vähe pragulised või jah, praod on sees. Panen piima peale, et näeks või läigiks rohkem ja vaatab, mis saab. Ja see on esimene kukkel, proovime kohe. Katustab pealt ära sõita, aga vaatame. Aita sisemust. Täitsa okei. Ei ole pärmi maitsega. Ma küll ei ütleks. Võib-olla natuke. Ja käes on meie õhtune esimene trenn. Tulime jõusaali, teeme kerge ülakeha ja siis meil tuleb CrossFit. CrossFitis on meil täna, me teame, kuna me peame neid trenne andma, siis meil on need kavad ees. Aga CrossFitis on meil täna selline rohkem ülakeha kaame. Jah, meil on rohkem ülakeha. See on nii, et mingi õlgu või asju me ei hakka väga jõusalis hetkel tegema. Ja te teate isegi, mida Matil tehakse. Ei, mitte seda, mida Hannes teeb, vaid trenni lõppu tegime kõhulihased, mida me loomulikult ei filminud ja uuesti ka tegema ei hakka. Üks naljakas asi, mida me oleme Hannesega tähele pannud, on see, et see on nagu hästi tore, et siin on deodorandid tasuta kasutamiseks, need aerosooliga. Et saa näiteks enne trenni, et see ei haiseks, on ju. Aga mida inimesed siin teevad tihti on see, et kui nad trenni lõpetavad, siis nad kasutavad siin ei käida vaata väga palju pesus peale trenni. Mõned üksikud, siin on sellised eraldi pesuruumid ja siis inimene läheb välja, laseb endale seda deodoranti kaenla alla või särgi alla siis on ju. Aga mida me praegu räägime, oli veel naljakam. Üks mees lasi lihtsalt oma riiete peale seda ja läks jõusalis minema. Ta just lõpetas trenni koos meiega. Põhimõtteliselt lõhnaõlina kasutas seda deodoranti. Natuke imelikud. No nii, oleme saabumas enda teise trenni, mille me ise läbi teeme ja pärast anname ise. Nii et tere tulemast!
käes on laupäev. Ja kuna me siin seda maja rendime, siis me peame seda enam-vähem korras ka hoidma. Ehk siis praegu tõmban neid umbrohtusid välja, mis siin kasvavad. Et need kultuurasjad, mis on siia meelega pandud, näiteks nagu see väike pöösas siin, et need saaksid kasvada ja need tomatid ka siin. Aga umbrõhi kasvab ikka meeletult siin. Ruukid nagu me oleme, arvasime fish and chips on nagu kala ja freikad on ju. Ja siis tööl rääkisime enda unaemandale, supervisorile, et me ei söö nagu seda, et mina näiteks ei söö kala. Ja siis ta mingi, ei, sa saad võtta nagu sinna mingi muid asju ka, et see on mingi hull kiivivärk, et nad söövad seda. Siis täna meil on nagu üle tee põhimõtteliselt kodust on selline fish and chipsi koht, mingi night and day shop. Ja siis otsustasime, et lähme jalutuskäigule ja võtame. Ja siis ma võtsin endale sellised friikad. Saime ühe parima moka, mis me oleme siin saanud. Mega hea. Ja oleme rahul oma eluga. Selline peale tööd puhkus meil siis täna laupäev. Tegime pooliku päeva tööl ja nüüd naudime ja tööme jalutama ja paksuks sööma. Ja mina võtsin endale veel sellise vorsti, mis oli pulga otsas ja millel oli nagu paneering ümber, et see oli päris huvitav. Ega päris hea. Sur mon lit à bouffer sa langue en buvant trop mon whisky. Quant à moi, peu dormi, vie débris, mais j'ai dû dormir dans la gouttière où j'ai eu un flash. En 4 couleurs. Allez hop, un matin, une louloute est venue chez moi, poupée de cellophane, cheveux chinois, un sparadrap, une gueule de bois, a bu ma bière dans un grand verre en caoutchouc. Ja laupäeva õhtuks äkki kokteelikene ka. Päris hea, mulle meeldib. Täna on meil pühapäev ja tavaliselt pühapäevad on meil siis nädala ettevalmistamise jaoks ja vahepeal nagu lihtsalt chillime või teeme midagi. Tänane plaan on meil siis kõik naised teavad, et kui sul on vähegi, mida kõik naised teavad, aga kui on vaba hetk ja saab midagi toredat teha, siis ma naudin, et ma saan ennast meikida. Täna mul on plaanis ennast meikida. Siis me lähme linna. Me avastasime, et meie kodu, või mitte kodu, vaid linnas, kus me väga tihti käime, ehk Timaru, on booba koht. Me oleme täiesti obsessed boobast. Ja me läheme boobat võtma, võib-olla teeme natuke pilte, lihtsalt jalutame. Siis kavatseme trenni minna, siis peame poodi minema ja juba nädalaks sööki ette valmistama. Ehk siis selline päevaplaan. Ja vaatame, kuidas välja kujuneb. Oleme jõudnud Timaru linna, meie põhilinn, kus me kogu aeg käime ja täna väga soe ilm väljas ja on näha, et inimesed ujuvad rannas. Mul tuleb praegu meelde, et meil tegelikult ütles see koht, kus me käime trenni andmas. Ta ütles, et täna praegu on vist mingi suur kruiisilaev siia tulnud. Ehk siis siin peaks olema ka mingi market kuskil. Üle ja mingi turg. Et lähme vaatame, äkki me näeme. Mul on täna hea. Mul on rohelise õuna ja ananassiga. Ja siis on mul passion foodi need katki minevad boobatükid. Hannes, mis sul on? Mul on mingi viinamarja oma, sinna mingid plahvatud mullid. Nagu 5 aastased. Jah. Käivad 2 korda elus surfamas ja tulevad vaatama surfilauda endale juba.
300 ja väga lahedad lauad on, tahaks proovida neid terava otsaga neid teisest materjalist laudu. Nad väga lahedad välja. Ja oleme jälle taas minemas trenni. Just oli selline vestlus Hannesega, et meil on siin kõrval R.E. Burger, millest me oleme teile juba rääkinud. Ülimaisel koht, kus me vahepeal trenni käime, täna arvatavasti lähme ka. Aga kuna ma olen sandaalidega ja ma ei võtnud oma sokke kaasa ja tõesti ma ei suuda teha ilma sokkideta trenni, vähemalt enda ühtede tossudega küll mitte, siis mõtlesin, mis me teeme, et äkki lähme sööme niisama oma purksi ja teengi vlogi teile selle, et näete, ei läinud trenni. Aga kes küsin Hannese käest, et aga kas sul ei ole sokke kaasas, sest Hannesel tihti on need vahetussokkid ja kuna me käime Hannese kotiga, siis Hannesel mingi tegelikult on. Aga probleem on lahendatud, nii et ikkagi tuli trenni tulla. Jõudsime nüüd peale trenni taaskord R.E. Burgerisse ja sööme kõhud täis, et lihad ikka kasvaks. Ja siis lähme koju, me käime poest ka veel läbi. Siis lähme koju ja hakkame süüa tegema.